chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong video khat ana sem be kit u hitin. Sun langa jong chu khat ina sem tauvin, jana jong hi khat ga sem u hitin. Hiche hi chomcha in sem diu hintin, tuni March 2026 ahitan. I gamsung, i namsunga hi phat changa hi akisei, avel avel a hi kisei ahitan. Ahinla, mi khenkhat hin i hethem pouvin, hiche ho hi thil phalou i namsunga ahung lhun kha ding le, i gamsunga injo khat le tia, kihetmosah tah a i umlouna diuva chu avel avel a hung kiphonga, nam mipite henga lhangsapna hi avel avel a ana kinei ahitan. Ahinla tuni chan geiya hi i vetna hile, gal neite sangin akigotnau asang jo e ti ahin. Akigotnau hi anasa jo e ti ahi kimu ahitan, hijeh chun hiche chungchang thu neocha gasei u hitin. Chule ITLF in jong relief camp a dinga hi 4,19,000 hita chu pehdohna ho jong ana neiuve ti ho jong mu ahi kit in ahi. Hiche ho se hi i hetthemna diuvin chomcha hin sei u hitin, tu le tu a Kuki chate i dinmun ho hi i vetna hile, alangkhat a hi Pathen in eima pui jo hinte, Pathen in i gamgi ho hi eisuhchetpeh got hitante, mihemte akinganse a, Kuki chate akinganse a hile, tuni chan geiya imacha aboldoh pouve tia chu melma ho mangcha a hi gamgi asem got dan a hi akimu tan. Hiche tua hi MLA hovin itobanga eijohdoh u henlang, government toh kiling ho jousen amaho phatchomna ding ngaito jongle, tuchung i gal hung umdan ahilouva ahile Kuki chate i genthei uva, Kuki chate hin i ati le gal na bol bol jing u ham ti jong hi mi tampi thudohna ho jong aum jin. Hiche ho hi logical tah a gasei leu hen, gam khat chu hoitah tah a hung kivaipoh a, a government in vaiphatah a ahin hop ma, mipin neh le chah hahsatna anei louva, hita chu damsel a, natohna a boilou hel a, na ahin toh thei a, service ahin mu teng le chun koima boina phat kinei lou ahi. Ahinla alangkhat a i gagel a ahile chun natohna ding nei talou, ahilouva ahile, them ding bol ding neilou ho, natohna ding neilou jeh a, alhangpi a hiche tobang gam ho chu boina atoh jiu ahi ti hi i hetthei diuva i gaphon u ahin, hiche ho chu ahethem lou imu uva ahijongle, i hetthemna diuvin abanban a hin sei u hitin. Amasapen in ITLF ho thuphon gave leu hen, ITLF hon jong Litan Sareikhong le chahsatna dinga hi donation ana bol uvin, unit tina jong hi sum donkhomna ana nei uvin, online ho a jong hi ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, amahon aseinauva hi ahile, online a kona hi 1,60,709 ana mu uvin, aban le Women Wings unit chom chom a kona hi amu hi ahile, 258,291 ana mu uve ti ahin. Ahinla hichea amu ho total a hi gave leu hen, hiche jat hi ana mu ahin ti chu 4,19,000 ana mu uvin. Hiche ho se hi tua hi hop ni a hop mo uva, ITLF in Women Wing ho hin tuni a transfer ana bol u ahitan. Hiche chu Litan a dinga, Litan Sareikhong a dinga hi 2,09,500 ana thot uvin, chahsatna dinga hi 2,09,500 ana thot uve. Kibang chet a hita chu keh keh a hi ahop mo uva, Litan a ding toh chahsatna dinga hi ana thot khom u. Chule Litan a dinga hi i het thei diuvin Litan a dinga hi Jangkhohao Khongsai, Secretary Kuki Inpi Ukhrul, ama khut a ana heng uvin, ama hi relief in charge ahi jeh a chu ama khut a hi ana pe uvin. Chule chahsatna dinga hi T Jamkholet Haokip, Chairman, Kuki Chief Association, ama khutna hi relief in charge ahi dungjuia chu ama khutna hi 2,95,500 pehdohna ana nei uve ti chu mu ahin. Total a apehdoh u hi 4,19,000 ahi ti chu ihet theina diuva iga phon u ahin. Tunia transfer abol jou uva, alekha ho toh tulai hi kiginmo hat chu ana, igamsung uva hi mi khat in donation ahin bol a hijongle apehdohna kimu lou ahiloule sum adongin apehdohna ho imacha kihelou ti hi inam sunga hi tahsanna mong mong um talou ahin, hijeh chun a proof ding tia ITLF langa kona Women Wing hon jong transfer abol jou jou uva hita chu mipi vetsah theina ding le ka transfer nauve ti hetsahna dinga chu hichea ITLF Women hon jong phatecha a vetsahna ho nei puma chu ahin phongdoh uve ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin. Ahile tuhin DC a kona, Kangpokpi District DC a kona hetsahna hung kibol khat ga sim leu hen, hiche hi thil phatah ahin. Nam mi tampin i join diuva lom ahin. Eiho hi hitobang guidance i neilou jeh uva, guidance phatah tah i neilou jeh uva hi tunia igam inam kitohna jong hi um theilou ahi. Masanga patna inam sunga lamkai ho ahilouva ahile, nam sunga, phung sunga, ahilouva le tribe sunga leader ho hin hiche tobang hi ama ama tribe hihen ahiloule inam sung uva hi guidance eina neipeh u henlang, ilampiu hi hitia hi ijot diu ahi. Tunia hi jet langa che ding ahi, ahiloule jing le vei langa iche diu ahi ti ho hi phatecha mipi hi hetthemsahna hi ilam jot ding dan ho hi eina neipeh u henlang hile, tunia Kuki chate kisem phat phat ngailouva phatecha ilam jotna ho chu jangkeiya ijot thei diu ahin. Ahinla hiche tobang lam eikohmu thei ding lamkai pha ineilou jeh uva, tunia Kuki chaten ichan ham khat gentheina ithoh u ahin. Hichea public notice hung kibol pa hi gave leu chun gam le nam chungchang thu vang ahipoi, mo a ihet theina diuva iga sei u ahin. Tua hi hiche DC in public notice ahin bolna a hi ivetna hile, tua hi igam inam sunga hi natohna ding neilouva tampi BA, MA dimsetna kium ta chu, hijeh a chu ahithei ahile Kangpokpi gamkai sunga um ho jouse dinga hi career guidance seminar, unemployed ho dinga, iti natohna neilou ho dinga chu natohna mu thei ding ham, ahiloule iti interview tou ding ham, ahiloule iti lekha sim ding ham ti ho hi guide eibolpeh dinga hi toi ahung lhung ding 28 March 2026 teng le hin Kanggui Christian College Kangpokpi a hi hiche kinei ding ahi ti hi phondohna ahin bol uvin, hiche registration ho jong hi pung 10 a pat a kipan ding ahitai tin, hiche ho hi ihet nauva, hiche tobang training skill, natohna a iti natohna mu thei ding ham, ahiloule iti langpang hi lekha kasim ding ham ti hi, hichea hi eiseipeh diu ahin, hijeh chun ahithei ahile Kangpokpi gamkai sunga class 10 chaiya, class 12 chan hin chai ta ho, ibonchauva hichea hi ijao diu ahi. Hiche ho tobang hi ihet u ngai, idea inei u ngai ahi. Thil chu an neh dan kihe jongle, an chu iti ineh ahile thilpha ham, ahiloule iti ineh ahile chonset ham ti ho jong chu kihe thei ahi. Bible in asei dungjuia chu eihon an neh hi ipi chonse a, chonsetna hi ding ham itiu ahin, ahinla Bible in aseina chu avala neh ho chu chonset ahi ati banga chu, tunia jong hi inam sung, igam sunga natohna ding neilouva mi tampi lekha them tahtah um ho jong hi ivetna hile chun, hiche tobang guide eibolpeh thei ding inam sung uva aching athem ho eina bolpeh lou jeh uva hiche chan gei igei u ahin, hijeh chun Hiche ho hi ngai poimo hitin, tu chunga hi DC in abol ding ahin, ahithei ahile, Kuki chate jong hi government natohna ding lang hihen, ipi lang hijongle, hotel management hihen, ipi lang hijongle, hiche ho hi inam sung uva aching athem ho hi CSO lamkai ho hin kigoi ji hen lang, achang chang le hiche ho tobang guide eibolpeh thei ding, ilampi eikohmupeh thei ding ho hi kigoi ji hen lang, khangdong ho hi phatecha a explain bol dinga hi kitem ji hen lang hile, khangdong ho hin anatoh nau hihen, ahilouleh natohna aholna hova jong hi ichan ham khat machal ding ahi ti chu gasei thei u ahin, abul langa jong kana sei tan, inam sung uva hi ilamkai ho hin imakho diu ho hi phatecha a ina kohmu lou jeh uva tunia hi inam cheh chavei gam ahitai kati banga chu education langa jong hi class 10 ihung pass na kona hi, mi abol thei ho chun post sang tahtah jong amu thei, aban le natohna amu jou a jong hi, qualification deina a chu ahilouleh hetbe nom a hijongle hiche jong chu aban ban a jil bebe jing thei ahin, ahinla ikum ahung kikhel tengle chun ipi jil nom jongle hin, itobang hetna nei jongle chun, namu theilou ding ahitan, ajeh chu mu jongle chun nakum a over tengle nahin nodoh thotho diu, kum hijat bou kila ahi ti pa hi ahin sei diu ahin, hijeh chun, kanam mite ho lamkai in hiche tobang tohgon ahin nei a, igamsung inam sunga dinga thil phachom eikohmu thei ding aum ahile, hichea hi jaosoh kei dingin jong avelin ihung kitem kit uvin ahi. Tuni thilsoh khat gave leu hen, hiche Ukhrul District langa thilsoh ahin, igamsung inam sunga hi mi atamjo pi hin hiche pahcha lei ho hi ibol jiuvin, hiche pahcha lei ho bol jeh a jong hi ichan ham khat a imelset uva, ahilouleh ichan ham khat a jat dang nam dang hon eisuhboina ho jong chu imu tei diu ahin. Tunia jong chu Kangpokpi District a, district hop sunga police ho ahin, Ukhrul sunga police ho ahin, combine kibol uva Centre Force ho toh hin kithokhom uva, Manipur gamsunga poppy cultivation bol ho jouse, poppy ti chu pahcha lei sem ho jouse suhmang ding ahi, suhsetpeh ding ahi tia tohgon ahin nei uva, amasapen a hi Kuki chate gamsunga kona ahin pat uva, aban ban a hi hung chalhah a, Kuki chaten igamsung uva hiche tobang pahcha lei ahin vatlhah uva jong hi ima kisei lou ahi, abul langa chu ipon atho uve, ahinla hiche thil dihlou ahi jeh chun, thil phalou ahi jeh chun, government pa dan toh kikal ahi ti jeh a chu koiman government hi ana kinol lou ahin ti chu, ana kidou a, ahilouva ahile government hita hi ana kitingkha lou ahin. Ahinla igamsung uva dan dihlou tah a in ho hung kiphet jeh a vang chu ichan ham khat ina pang uve. Ahinla hiche tobang thil phalou ibolnauva hi police hihen, sepai hihen, eimat nauva ahile, eiho hin imacha cha ina sei ngailou ahin. Tu chunga chu eiho gamsung ahung kichai phat na hi Ukhrul District lang jong hi ahin phah ahitan. Ukhrul District langa hi ivetna hile amun ho jong hi gave leu chun, eiho chun thinglhanga itu uva, kisel deuva ibol u ahin, guhthima ibol u ahin. Ahinla Tangkhul ho thilbol dan hi ivetna hile, phaichama hita chu phailei a, ankam tu a tu jeng dan uva hi akimu in, hiche hi tunia Kangpokpi District hop sunga police ho le Ukhrul District sunga police ho kicombine uva, agasat set got uva ahile, hiche chu Tangkhul ho, youth ho hin ana ting uvin, muntina hi kiboina ana um e ti ho jong chu social media chu hung viral ahin, ahinla ihet kit diu khat chu, hiche center in natoh khat ahin nei, government in legal tah a na ahin toh pa hi, phatetah a hilchetna inei a, ahilouva ahile amaho joh chu da dihlou ahile vang chu kiting jou ahin, akhuti louva ahile chun government in natoh khat legal tah a chelhahpi ding ahin ti ho hi, koi civil hijongle, hiche ho hi kiting jou ngai ngai lou ahi ti hi ihet u angaiyin, eiho gamsunga chu gave leu chun tunia hi amaho gamsunga Police hi chu chu hi. Police ho gache uva, asuhset got uva ahile, akhosunga gollhang ho jouse hung khom uva. Police ho akidintetpi uva, phat sotpi chu boina ana sem u hi chu. Ahivanga chu, eiho gamsunga chu, ahung kibol tengle eiho hin thil phalou ahi tia kidon talou chu, anop nop kibol tauvin ti ta kibol ji chu. Hiche ho bang hi ivet na hile chun, tunia athudoh pau jong chu kidang ahi. Ti chu secretary kahi tipan jong thuseina, a video ho hi a sound um soh kei ahin, ahinla, mi tampi Meitei pau helou i um jeh uva chu ei pau joh a kahin sei a, a sound ho hi kahin pe lou ahin. Hita chu a secretary paun aseina a chu Kangpokpi Police in iti dan a Ukhrul District a nahung uva hiche tobang nabol thei u ham ti hi ahin sei chu ahile, eiho gamsunga, eiho a hin sat lha ji ho chu eimi maman, eimi kisat set u ham hilou ahi. Jat dang dang jong ahungin, adihsetna Zeliangrong ZUF K kiti ho loi jong hung uva isuhset peh u chu government in anganse chu police hi chu me. Police anganse a, ahivanga anganse lou, amaho thingnoi ho jong hung uva asuhset u jongle Kuki chaten imacha kilethuhna kibol lou. Hita chu thil phalou chu abol ding dol u ahi. Abol ding uva lom ahi tia kipedoh jing chu ahivanga tunia Tangkhul ho hi a in ko ko uva ahiloule aveng veng a hung pang uva, akho pumpi a hung uva, hiche pahcha lei suhset dinga hi tinna ahin bol uve ti ahin. Hiche jong chu eiho thingnoi hon iga bol u jong hilou, Manipur government noiya um le Indian government noiya um ho sepai ho gache uva, asuhset got uva ahile hiche ho nasan gei jong chu nasatah a ana tin dan u ahin, phat sotpi vang chu akinel louvin. Hijongle, police ho hin avat lha thotho uve ti ho jong chu mu ahin. Alangkhat na kaga seinom pen hiche chungchang, iga seisao nauva chu kaseinom be chu ahile, eiho gamsunga ikilungtoh lou dan le ipankhom theilou dan pau chu, hichea hi mudoh thei in aumin, ajeh chu tu chunga hi amaho, Center Force and State Force hijongle hung uva, na ahin toh got uva, hiche ho hi illegal ahi ti hena sasa a, drugs ahi ti hena sasa a, min police in ahin matna ahiloule abol ho jail a athun lou jong chu kipah inge ti talouva. Hita chu athil phalou bol ho alahpeh ding nasan jong hi ana ting uve ti chu mu ahin. Ahinla, akilungtoh dan pau chu neocha iga kilah thei diuva ihin sei u ahin. Ahinla, injou a kasei ma banga chu Indian government in ahiloule, hoilai government hijongle, government, central government and state government hijongle, amaho hin legal tah a na ahin toh ding tengle, mipin itobanga pan kila jongle, hiche hi kiting jou kit lou ahi, ajeh chu amaho chu athem ahi na, amaho chu legal tah a natong ahiuvin, eihon illegal a itoh uva, ikham got uva ahile chun, hiche legal process a hung pa chu illegal in kiting jou ngai ngai lou ahi ti pa joh chu ihet them na diuva iga phon u ahin, hiche abol jou uva jong hi ga ve leu chun Tangkhul ni le Mao ho khat akiman e ti jong hi hung kimu kit chu. Ahile akimatna pau hi ipi jeh ham tile, tua isei u pahcha lei a kona ja a at ho chu, hiche ho chu ahin chundoh uva, ajoh dinga hung u ahin, hiche ahung ho chu ana mandoh uve, police ho hin ana man uvin, chule Mao pa jong hi drugs mama a involve a, ama jong hi ana mat thau ahi ti ahin, akhatna a chu ahile khat pa hi driver a pang na, khat pa hi driver a pang ahin, Yaronso Ramsan akitin, ama hi kum 26 mi bep ahin, aban le khat hi co-passenger ahin, ama hi ahile Sureingam Khaiji kiti, ama hi kum 37 ahitan, chule Mao pa hi ahile chun K Lucy akitin, numei ham kiti ahile pasal ana hi dan ahin, K Lucy Mao Karong, ama jong hi ana mat thauve ti ahi. Tua hi eiho hin Meitei toh ikiboi jeh uva, Kuki chate thil khat ibol popo uva hijongle kimelse dehset ahin. Min vanleng nei ta jongle, eihon cycle khat inei uva hijongle, mi vanleng sanga chu kivahchoi jo ahin. Hijeh chun Kuki chate hi i min che jiuvin. Eiho gamsung hi ijat ham khat ahin chai u ahitan, tua hi Tangkhul gamsung ahin jotna, Milong ho gamsung jong ahin phah ahile, Milong ho hin nasa mama jing uvin. Eiho gamsung abol lai uva chu, central government le state government nasan jong sitna, amaho nasan geiya hung uva. I lou gehna ho, buh ho ahin, ahilou vaile, i pahcha lei ho ahin, nasatah a i suhsetpi u ahin, ahinla Pathen hi alungkim poi. Hijeh chun ijakai hi phatetah in alepto jingin, i melma ho, tunia imacha suse lou ahilou ahile, thil phalou bol a ahilou le, mona nei mong mong a, natong jong hilou, hiche ho chunga engse ho hi tuhin Pathen in aban ban cha ahi, ahin gotto jing e ti jong chu i kinep lal lou diu ahin, ka nam mite ho, tunia jong hi eihon jong hiche tobang ho hi i dalhah uva, pan i lah uva ahile chun, tunia amaho banga lhisohna, jail a tanna ti ho jong hi eiho nam sunga umlou ding ahi ti pa chu i ga phondoh kit u hintin. Chule avel avel a ka seitan. Tua hi gal nei ho sanga Meitei le Kuki i kidouna chung uva hi, hiche Meitei le Kuki sang sanga jong hi nasatah in i chenkhompiu Milong ho, Tangkhul ho ahin, NSCN lamkaina ahi, nasatah a kigotna anei uve ti ahin. Tua jong hi thil kiti chu kisel theilou ahin, thutah kiti pa hi kisel theilou ahin, itobanga i jou i nal sei tin panla jong le hen, phat sot che ngailou ahin. Tunia jong chu, video ho chu i mu tei diu ahin, Khobung kiti, Khobung Khonou village a jong hi anal ho hin, hita chu, training center khat hi ahong uvin, VV Village Volunteer ho dinga hi training phatah in ahong uvin, hita chu koima admission kipe lou ding ahi, no entry without permission ti ahi, atah uvin hita chu, anal ho jong hin nasatah a kigotna asem jing uve ti jong hi mu ahin. Alangkhat a mi tampi chun social media a kipost na a chu comment ho i ga vetna hile ipi bol a amaho gal nei bon hilou, hibang lom lom a kigong ham, ipi dinga village volunteer kigong ham ti hi thudoh tampi aum nalai in, masanga pat a ana kisei ahitan, tu le tu a hi i chenkhompiu Milong hon jong nasatah a kigotna anei uve tia kana sei chu ahin, eiho jong tua hi kigingsa dem a i um u ngai ahi. Ajeh chu itih tah le ahin pat diu ham ti vang hi akisei thei poi. Hijongle Kuki chate chunga vang khatvei hung kilethuh thei diu ahi ti pa hi, hiche i lungthim uva i koi uva, i chenkhompiu Milong ho gamsung i ho uva, Tangkhul ho gamsung i ho teng u le, chingthei tah le kineosah tah a, i jot ji diu ahi ti hi ka ga sei thei hintin. Ajeh chu amaho hi i hin gal i hin nei kit uva ahile, Meitei ho lunggel a hi amaho toh hin kisuto hen lang, akah lah a hi eijo kijao hen lang hile, Kuki chate kijou ding ahi. Akhuti lou va ahile tua hi Kuki chate kisulunghang hen lang hile, amaho dinga chance hoi cheh cheh ding ahin. Hijeh chun Tangkhul ho joh toh hin kisuto hen, ahilou va ahile Milong ho toh joh hin kisuto hen la, amaho kiboi kah hi eihon chance kila le ti pa hi amaho lunggel ahin, hijeh chun tua jong hi i chenkhompiu, i thinglhang chanpiu, melma ho ti ding ahitan, hiche Milong ho, Tangkhul ho jong hi nasatah a kigotna anei uva, thil neocha cha jong hi Kuki chate themmona ding jeng ho la hi panla ahiuve ti chu tuni video i ga sem thei u le, nam mipite ho henga hetlou dinga poimo ho i hin phon u ahin, hiche ho hi, agangthei lampen a kiphon lou va ahile chun khonung le kivaigei thei ahi jeh in, avel avel a hung kiphong ahin, tua hi athengtah a sei le amaho hi gal nei jong ahipouvin, volunteer training center aneina diu lampi jong umlou ahin. Hiche ho hi ahin sem uva, thal ahin kidop uva ahile chun thingnoiya hung kisoh peipei diu hita chu pan ahin lah to diu ahin. Hijeh chun ka nam mite ho, i chenkhompi ho, i thunun lai uva hi, i bonchauva pankhom a, hita chu thakhat na hi, i thao jet phat ahitai. Tua hi athu hi i dei uva MLA ho, ahilou va ahile SoO ho lamkaina a i kinep uva ahile chun, imacha i soh lou diu ahi. mipi kipat phat ahitai ti chu achaina kaga sei thei in tin, tuni Kuki News hin ve ahi ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Kapa chapa, Kuki chapa.